Hai, changsatai. Ia angni vlog video-na na·simang sakantikon rimchaksotaide. Dakpile dongoba sal ding·a. Noko mai dake donggenmo sal ding·a. Dake dongoba, dake dongoba sal ding·a, chaknamjaemuna. Ia bolsa likkimo. Da·alde skul bi·sarangna creative tarina am·enga, creative. Anga maiko tarigen, maiko tarijawa na·simang nikangaigen, video-ko sulsul niaibo. Anga da·ode aganatkujawa, indiba na·simang video-ko sulsul niode nikangaigenba ma·siangaigenmo. Maina noko indin ruari donggenmo sal ding·oba. Noko sal ding·oba, sal likkim dongani gimin angade, sal likkimo alamala bi·sarangna creative tarina gita am·enga. Ian tariman·jok. Ia. Ian da·ode man·jok, creative, bi·sarangna skul creative taria ia. Ia nok burangko tarijokmo ia, nigi. Ia. Siloba siljaoba iakon on·atainok. Ia, burang tarijok ia. Iako tarinade bang·e somaide nangja. Iarango chongiparang bang·kari nangamo ian tariman·aha. Na·simangba saobarang ian dakgipa burangni nokko nanga ong·ode order ka·bo aro burangni nok ong·gijakoba man·aigen. Na·simang jeko nanga anga tariatna gita man·aigen. Saobarang nanga ong·ode order ka·bo ia. Angade tariman·aha. Skul bi·sarangna creative tariman·jok. Ia. Iasan nisoenggipa sakantikon mitela. Bye bye.